Batangjaya, Jenderal TNI Doktor Dudung Abdurrahman beserta rombongan di Kabupaten Gowa sebagai wujud sumpah setia dan komitmen pengabdian kesatria kepada sang pemimpin. Terimalah persembahan Aru Tubarani. Ammiri'ko anging, namaruleko kayu. Ia sani, manilia inrula. Ikatte je'ne', na ikambe batang mamparing. Assalongko je'ne', nakammai batang kayu. Ia sani, sampamodang pikiami. Ikatte garung, na ikambe mannang panjari. Antaneko garung, na mannawang mannang panjari.